Уый размӕ ма Тускъаты Таймураз фембӕлд Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты экономикон факультеты студенттимӕ. Радзырдта республикӕйы хицауады уӕнгты куысты домӕнты тыххӕй. Студенттӕм дӕр бирӕ фарстатӕ разынд. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты фӕдыл. Тускъаты Таймураз студентты архайдӕй разыйӕ баззад. Фидӕны фӕнд кӕны ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттимӕ фембӕлын. Ачи бон мӕнӕ кӕстӕр фӕсевӕди хӕццӕ фембалдан, растӕй ӕвӕджи зонун, цӕхуӕн цӕстӕй кӕсунцӕ хецауадӕмӕ, чи сӕ фӕндуй ачи бон сӕ ахури медӕги, куд сӕ фӕндуй исон косун. Ма уони фегъосгӕй мах дӕр ӕвӕджи хуӕздӕр басагъӕс кӕнӕн, ма нӕ кустити дӕр ӕвӕджи цидӕртӕ раййевӕн, цӕмӕй хецауади куст уа адӕни пайдайӕн. Мах ахуӕн ӕмбурдтитӕ куд арӕхдӕр унцӕ, айдагъ мӕнӕн нӕ, фал ке хӕццӕ косун, уонӕн дӕр еутемӕй нӕ еумӕйаг куст дӕр хуӕздӕр уодзӕй, удта си пайда дӕр фулдӕр уодзӕй.